Bonjour et bienvenue sur le plateau de la Global Rainbow Foundation Web TV. Lemision, kom zot kone, cher internaute, Ou pa tousel, Jeff avek ou. Me zordi, ena enn ti sanzman. Kom zot pe trouve akote de mwa, ena Miss Velanie Sookun ki ou deza konn li, li enn abitie de sur Global Rainbow Foundation Web TV. Me zordi, li pa kom enn invite, li kom enn ko-animatris aujourd'hui sur le plateau. E kom zot trouve le poster, cher internaute, premie parti, se masaz terapetik pou elimine ladouler. E kom invite, nou gagn enn zelev de l'Employee Pay Department, savedir enn zelev ki vinn a la Global Rainbow Foundation, ki apel Misie Anas Toufani. Misie Anas Toufani, bonzour. Bonzour, mo apel. E sa masaz terapetik la osi apel masaz fizioterapi. Se enn nouvo konsep ki la Global Rainbow Foundation inn inplimante set semenn osi, set semenn la. E yer, Misie Anas ti al fer enn de ti masaz. Nou pou rakont enpe, li pou rakont enpe sa masaz la, ki dibien linn fer, avan, apre, ki bann sanzman li ena, eski li rekomann bann personn fer sa. E osi, nou pou donn nou enn ti brief, kiete sa, masaz fizioterapi. Alor, masaz fizioterapi, li ed pou diminie bann problem de sante, li ed enn dimoun, kouma nou dir, revinn fit. Li tret so bann misk, li tret so bann sistem respiratwar, kardiovaskiler, ek osi, normalman, kan ou al get enn fizioterapi, li pa koumsi ou ale, ou koumans fer ou masaz direk. Non, non, non. Li bizin ale, ou koz avek la personn. Kouma nou dir an langaz kreol, masazer, masazer, kouma nou dir. Me an lang franse, nou dir li fizioterapet. Ou pa nek ale, ou dir, be, mo fer enn masaz, vit, vit. Non, non, non. Li fo ou ale, ou bizin koz avek la personn, ou bizin donn li bann detay, sipa kot ou pe gagn douler, si pe gagn douler lame, douler, enn douler ki plas, zenou, depi kan sa douler la pe dire, kan li dire, pandan lanwit, pandan lazourne, sipa kan li pe fer enn move pa, sipa kan li pe mont leskalie, eski kan li pe fer bann zefor, sa pe fer mal, e ki bann tretman ou pe swiv. Alor, sa masaz la, li pa, kouma dir, ou nek ale, ou koumans fer masaz, non. Ou ale, wi, me ou bizin donn enpe ransegnman a ou fizioterapet. Lerla, dapre sa, li pou gete, be, si ou bizin, ki kalite masaz ou pe bizin, ki kalite masaz li pe rekomann la personn. Ek so bann bienfe osi, ena boukou bienfe, sa taler nou pou vinn plis an detay. San pli tarde, mo prezant zot zordi, kom mo dir o debi de lemision, nou ko-animatris, Madam Velanie. Madam Velanie, bonzour. Bonzour. Alor, Madam Velanie, nou pou koz enpe, ou deza konn le tit, premie parti la, se masaz terapetik pou elimine ladouler. Explik nou enpe, avan nou rant plis an detay dan le size, kouma ou pe santi ou zordi kom enn ko-animatris? Bien, tipe bien. An fet, o koumansman, mo ti enpe nervez, parski premie fwa mo fer animatris. Donk, mo ti bien nervez, letan ou dir mwa pou fer animatris. Donk, be, mo pa kone ki parol mo pou dir. Me lerla, Miss Velanie, be, kouma ou fer pou kas sa timidite la, hein? Ki zafer ki ou pran ransegnman avek bann personn, ouswa kouma ou fer pou kas sa timidite la? Parski kone, li pa fasil vinn enn animater, parski ou pou enpe dan, kouma ou pe dir, ou ti enpe panike, ou pa ti pe sir ki pou koze, me kouma ou fer pou kas sa timidite la? Donk, an koumansman, ena Misie Passoamen, dir mwa, sipa pou vinn animatris. Dakor. Li ti koz avek li osi. Lerla, mo pran ransegnman, ti ransegnman avek Miss Katie, be, ki mo fer, mo pran li oubien non? Dir mwa, non, to pe gagn opourtinite. Sezi loportinite, wi. Wi. Pran li. Eseye, to pou resi, parski an koumansman, to pa vinn tro nervez. An fet, ena ankourazman, li dir mwa, pa vinn tro nervez, li pou bon, to pou resi, mo fer konfians avek twa, to pou kapav fer li. Dakor. Me lerla, kan ou lor plato zordi la, kouma ou pe santi ou? Mo kone ou abitie vinn lor plato avek mwa, me normalman kan ou res avek mwa, ou plis kom mo invite. Me zordi ou akote mwa, pe gagn ti presion, enn ti trak la, ouswa la sa va la? Non, enn tipe sa va la, ok. Dakor. Me kouma zot pe trouve, cher internaute, sur nou plato, nou pa zis pran invite, nou zis poz kestion, non, non, non. Nou invite mem, nou fer li vinn kom enn ko-animater, swa ko-animatris. E san pli tarde, nou real ver Misie Anas. Anas, Misie Anas, rebonzour. Bonzour. Ale, Misie Anas, fer enn ti recap de oumem. Kot ou abite, ou laz, ou nom e tou. Bonzour, mo apel Anas Toufani, mo abit a Terre Rouge. Mo ena 23 an. Wi. Mo vinn kou. Wi, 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 kontigne. Mo vinn kou isi, wi, Rainbow Foundation. Yeah. Kour la, depi konbien lane ou ti dir ou vinn la? 4 an. Bien bon. 4 an, savedir depi 2019, si mo pa tronpe? Wi, 2019, mo la. Bien bon, bien bon. 2019, mo la. Be, mo pe fer bann aktivite, e mo pe avanse, dabitid. E osi, ou ti pe fer masaz terapi, non? Wi, wi, yer mo fer masaz terapi, yer. Explik inpe, donn mwa inpe bann lexperyans, kouma ou santi ou? Be, mo santi mwa bien alez, ki avan mo ti pe gagn bann boukou douler, be kan mo fer, mo bien sanze dan mo lavi, mo meyore inpe lor la. Ki mo bann Eski ou pou anvi refer li ankor? Wi, mo repanse, mo refer li. E kouma ou santi ou letan ou dan lakaz? Avan kouma ou ti ete? Avan mo ti inpe douler, douler, be kan mo santi, mo rant lakaz, mo santi mo lekor inn sanze avek avan kouma ete. Be eski, sorry, mo koup ou, Miss Bedani, me dir mwa, kan ou ti deza kone fer masaz terapi? Masaz terapetik, fizioterapetik? Ou ti kone, ou ti ena lide ki ete sa? Non, non, pa ti ena lide. Lerla, kan inn konsey ou fer sa masaz la, wi, ou ti dakor, enn sel kou ou ti dakor, ouswa ti pran ou inpe letan pou aksepte, be ki ete sa, eski mo pou al gagn bann douler, mo pou al gagn bann side effect, kouma nou dir? Wi, wi. Ti fasil pou ou pou aksepte sa, ouswa ou'nn aksepte, kan dir ou premie kout mem ou'nn dakor? Wi, premie kout mem, mo'nn dakor, mo'nn aksepte. Ale, dir mwa, kan ou'nn fer sa masaz la, kouma mo ti pe dir taler la, wi. Par exanp, kan nou dir, nou pe fer masaz, ki lapersonn la inn dir ou, ki problem, sipa ou ena ki stres, sipa. Wi, li dir mwa, mo ena bann stres ki dan mo latet, ki bann lavenn ki lour dan mo latet, ki bann boul, tou bann fer boul disan koumsa. Be li kapav krwar bann zafer dan mo lekor koumsa. Be samem ki dir mwa mo oblize fer sa, ki mo lavenn pou sante dan mo lekor, mo dir koumsa. Be la mo bizin fer, mo dir. Me dir mwa, sa masaz la, li, kouma dir, kan ou pe fer li mem, kouma dir, kan lapersonn pe fer ou masaz, kouma ou pe santi ou di moman li pe fer masaz la mem, en? Pandan ki ou pe fer sa masaz la, kouma ou pe santi ou? Santi mwa alez, inpe serye koumsa, dabitid koumsa. Eski ou ti gagn bann ti douler? Wi, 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 boukou douler. Me selman, aster la ki, kouma dir, kan ou pe fer masaz la, ki ou gagn douler la, apre tou inn, tou inn ale kor, tou inn ale kor. Epi, ki sanzman ou trouve dan ou? Kan ou santi ou inpe pli leze, me eski, get, dabitid, normalman, nou kone bann zenes, ou enn zenes, ou zenn, zot tou zenn, bann zenes aswar, zot al dormi tar, tousala, me zot pa tro gagn somey, sipa zot gagn problem, difikilte pou dormi bien, kouma nou dir. Wi. Kouma ou santi ou yer kan ou al dormi? Di moman kan ou rant lakaz mem, oh, ale, bliye nou rant lakaz pou le moman, di moman kan ou finn fer sa masaz la mem, kouma ou santi ou isi mem? Mo santi mwa korek. Soulaze. Bien soulaze, santi mwa enn lot kalite dan. Ou pe gagn enn ti somey, letan ou fini fer sa? Wi, enn ti somey, kouma dir. Enn ti febles, kouma dir, enn ti febles, li, apre li korek, li ameliore, kom dabitid. Donk, li ti dir ou, ou ena bann ner, tousala, wi, wi. Li dir bann ner be sirkile, li dir mwa, be bizin kontign masaz la, be pa toutswit ki pou bien, be enn de trwa masaz, li korek, ameliore. Ok. Me eski ou ti pran kit ransegnman ki kom ou finn fer sa masaz la enn premie kou, kan ou bizin refer li aster? Eski ou fer li zedi, ou bizin fer li vandredi, samdi, dimann? Non, non, li pa vandredi, ou kapav fer li apre 2 semenn koumsa. Dakor, dakor. Me selman masaz la, kouma dir, kan ou pe fer masaz la, wi, ki bann konsey madam la inn donn ou? Sipa ou fizioterapet inn donn ou, se enn madam. Wi. Ki bann konsey li inn donn ou? Eski kan ou finn fer sa masaz la, samem fini, ouswa ou bizin, koumsi nou dir, ouswa li inn dir ou fer inpe bann exercise, vwala. Wi, li dir mwa kontigne, be pa arete koumsa la, be kapav pratik inpe lakaz, fer bann ti lexersis, tousala. Me pa aret la, me kontigne ki li pou. Letan fini, ki li inn fer ou fer? Li inn fer ou asize an plas, oubien li inn fer ou fer bann ti lexersis? Wi, bann ti lexersis, trap mo lame, be, ale, leve fese. Bann ti lexersis pou 1 minit, koumsa. Ok. Apre li ti dir ou met ou lame par deryer ou le, wi, wi, se sa, se sa. Bes mo latet, met lame, apre azenou so latab. Sa, taler nou pou montre, dan kelke minit, nou pou montre bann ti video la. Me dir mwa inpe, sa masaz la, li rekomann zis pou bann personn an sitiasion andikap? Non, li pa personn andikape, li bann personn bien si zot kapav fer. Me se bann personn ki pa si andikape, me bann personn ki, bann zenn, bann zenn si, bann gran si, bann aze, bann vie, sa la koumsa. Ok. Parski ena bann zenes, trwa kar ditan travay lor biro. Donk, zot asize, konbien lertan zot gagn bann douler dan zot ledo, lerin. Donk, li pou bon, savedir pou zot. Pou zot, li konsey zot fer masaz la ki zot kapav relax. Savedir li pou tou la. Wi, tou. Li pa zis pou bann zenn, ni bann gran si, bann vieyes, vwala, vieyes, pou bann zanfan ki andikap res an plas. Andikape, wi, koumsa, wi. Wi, pou zot, li pou ed zot, pou zot mem. Me get kouma ou pe dir, sa masaz la rekomande pou tou personn, pa selman bann personn an sitiasion andikap, li pou tou antie piblik. Kan ou al lakaz, ou dir sa ou paran, ou lafami? Me mo dir zot, mo fer masaz. E zot, ki zot repons? Ki zot reaksion? Li bon, ki bon pou mwa mem, hein. Li pou relax mwa mem, mo lekor koumsa. E li pa'nn demann ou, be, kouma ou pe santi ou? Li pe demann kouma mo santi mwa, mo dir li, me mo santi mwa alez, kan mem avan. Ki avan ti pe gagn boukou douler, kan mo fer sa, bann douler la preske inn diminie, ki'nn korek. Pa dir ou rekontinie fer bann exersis. Wi, li dir mwa kontinie, me mo dir li pe pa tou, sak 2 semenn kapav refer li, mo dir. Non, savedir, masaz la sak 2 semenn. Wi. Me lexersis la pa toulezour? Non, toulezour kapav fer li, toulezour. Ok. Get kouma mo ti pe dir, ok, ofet, ki mo ti pe, bon, ou reponn ki, ou pe dir kan ou al lakaz, ou dir bann la kouma ou resanti ou, me eski zot mem, zot pa'nn volonterman, zot pa'nn demande, e be donn mwa nimero la, mwa osi mo pou al fer masaz la? Sa pa'nn vinn dan zot latet enn kou? E be donn mwa nimero la, mo garson, mwa osi mo pou al fer masaz la, parski si madam la inn fer sa masaz la avek twa, to'nn santi twa mari leze, mari fit, to'nn revinn korek, me kifer nou, nou pa ale? Wi. Wi, me bann la dir, donn mwa nimero, kan rant lakaz, donn mwa nimero la, be mo dir zot, me kan mo gagn nimero la, mo pou avoy donn. Ale, ale. Savedir, letan ou pou gagn nimero la, la ou pou donn zot. Wi, wi. Ok. Me apre sa, ou pa ti anvi fer bann exersis, savedir, an lamezon, eski ou fer bann exersis tousala? Wi, wi, fer. Seki madam Vellani pe rod dir, get kan ou fini fer sa masaz la, depi nou pe res poz lakestion, lexersis, li enn zafer ki bizin fer toulezour. Wi, toulezour fer lexersis, bizin. Me seki madam Vellani pe rod demande, me konpare a avan, savedir konpare a avan ou fer sa masaz la, ou ti pe fer lexersis regilierman? Wi, wi, toulezour. Toulezour? Enn fwa dan enn semenn, mo ti pe fer, de fwa dan enn semenn, mo ti pe fer lexersis, sa matin, me pa toulezour, kouma dabitid, me de fwa dan... Ou kone, li pa tro korek, sa. Wi, wi, pa bon, me aster li bizin fer toulezour. Pa zis lexersis, ou bizin fer enpe bann yoga. Bann aktivite, bann ti, bann boul, kouma dir koumsa, al naz enpe, kaloupe la. Eski ou ale bann laplenn? Wi, wi, souvan defwa mo ale, kan bann kamarad vinn get mwa, mo al ar zot, mo fer enn ti kaloupe dan 1 er tan, apre mo vinn lakaz. Me sa masaz la, si enn zour ou gagn loportinite, koumsi, be, ou ena, get ou ena boukou kamarad dan klas a la Global Rainbow Foundation, ou ti pou konsey zot al fer sa masaz la? Wi, mo konsey zot al fer. E pri la, dan pri afordab? Wi, afordab. Ou ti pou konsey zot tou ale, kouma ou ti pou dir zot? Dir nou enn kou, kouma ou ti pou dir ou bann kamarad? Mo dir zot, ankouraz zot ale al fer masaz la, li pou ed zot pou zot lasante, pou zot mem. E le kote lexersis, ou pou ankouraz zot? Wi, ankouraz zot ale. Ou pou montre zot osi. E osi ou fer bann pagn osi. Eski ou ed ou bann kamarad, ena bann kamarad ki vinn demann ou, be montre mwa sa pagn la, mwa pe kone, be so bann kot pou bizin pase, so bann, Savedir kan ou pe fer pagn, bann strap la, tousala. Ok. Wi, wi. Be get kouma nou kone madam Vellani, li fer pagn bien, mwa pou dir, ou fer li parfe. Parski mo trouve ou vinn, ou ti pe dir, ladernie fwa mo ti interview ou, ou vinn enpe, ou ti vinn la sa lane la, ou koumans fer pagn, aprann fer pagn sa lane la, ou koumans fer pagn, pa dan tar, mo pou dir, me ou koumans enn tipe apre. Wi. Ou vinn enn pa bon ladan, ou vinn enn perfeksionis, kouma nou kapav dir isi. Me kouma ou trouv, dan klas, kouma ou trouv misie Anas fer so pagn? Defwa li bizin bann ed. Defwa bann kamarad mem dir, be, ed mwa pou fer sa. Anas dir wi, mo ed zot dan bann ti minit, dan bann 20 minit oubien 15 minit, be, mo terminn sa ti bout la, apre mo fer zot pou zot. Donk, sa mo ti pe demann misie Anas, eski letan ou ed zot, eski letan ou koz ar zot, letan ou explik zot, zot konpran premie kout la mem, ouswa de, trwa kout ou bizin explik zot pou zot konpran? Be, pa toutswit, mo bizin fer de trwa kou, mo pou explik zot, be, wi. Koumsa, be, pa pou kapav fer tou, se enn sel kou pou kone, be, enn de kou, ale, ale, zot aprann li tigit, tigit. La, bann dousman, dousman ki nou pou resi aprann, me pa toutswit, nou pou resi konn sa. E vwala, ser internot, kouma zot pe trouve azordi, dan lemision Enn ti sirpriz di zour. Akote de mwa, Miss Vellani Sookun ki mo ko-animatris azordi. Invite, nou ena misie Anas Toofany. E zot pe trouve ki a la Global Foundation, nou pa zis vini, nou fer klas avek bann zelev la, nou ale. Se pa nou vinn fer protez, se pa nou vinn ortotis selman. Me osi, nou koumans inplimant le masaz fizioterapi. E nou fini fer sa, nou fini fer enn sesion avek linvite di zour. E kouma mo ti pe dir taler la, kan li fer sa masaz la, li santi li leze, li santi li relax, li santi li fit. Pe dir mwa enn zafer, Misie Anas Toufani. Sa bann douler ki ou ti pe resanti la avan, ou ti pe dir douler tansion, se pa enn ner ti pe kwinse, wi, tousala. Wi. Me depi kan ou ti pe santi sa bann douler la, hein? Li pe gagn de 3 an, se la mo pe gagn douler la. Me kan ou ti pe gagn sa bann douler la, eski ou'nn dir ou bann paran lamezon? Wi, mo ti pe dir zot la, wi. Me la, ki tretman zot ti pe fer? Kouma, eski ou ti pe al lopital, ou ti pe get ki dokter, kouma ou ti pe fer? Non, non, mo ti pe get ki dokter, mo ti pe swiv bann dokter koumsa. E bann dokter dir mwa kapav bizin tir disan. Pou kapav bann zafer anemi koumsa. Ou'nn al tir disan lerla? Non, pa ti al tire. Lerla, savedir depi 3 an, ou kontign res avek sa mem douler la. Wi, wi. Me ou kone, si ou ti kontign koumsi res ar sa douler la, ti pou agrave, ti pou agrave, wi. Hein. Be la, kouma dir, ki madam la dir mwa mo bizin fer sa, ki li kapav lok mwa. Dan de, trwa sesion, me trwa masaz la, li kapav ale, kouma dir, li pou revini apre. Me dir mwa, be touzour, be fer li, li kapav enn zour, li kapav korek, li kapav bien, kouma dir. Ou ti pe gagn zis douler, kot ou dir mwa, douler tansion? Douler tansion, bann lavenn angourdi koumsa. Ki lavenn parti kot sa, dan ou latet? Dan mo lipie, wi, dan mo lekor koumsa. E ou kone ou mem kifer ou lavenn li angourdi? Non. Me pa kone, be bann dokter, sa ki mo pa kone la, be la dokter dir mwa ki mo bizin tir disan, ki pou kone dan rezilta la, se pa kiksoz pe fer dan mo lekor, mwa. Savedir, enn tipe, ou fer enn tigit neglizan ou mem. Enn tigit neglizan, ou pa Ou pa get dokter koumsa. Donk, letan ou pa'nn al get dokter, lerla, apre letan ou'nn zwenn madam la, madam la ki explik mwa, dir mwa ki ena problem la, me mo dir li, ok, letan ou'nn fer sa masaz la, ki mwa konn problem la, lerla apre ou al dekouver mem problem la. Be ou bann paran pa'nn demann ou, be letan to'nn fer masaz, madam la pa'nn dir twa, be ki problem inn gagn, tousala? Mo dir mama ki mo gagn bann problem ki lavenn angourdi, apre mo gagn boul disan ki sirkil dan bann disan. Mo gagn sa problem la, mo explik mama pou la. Lerla, ou mama ki suggest ou pou fer lor la? Li dir mwa, be kontign masaz la, li kapav korek. Li dir ou kontigne, non, wi. Li pa'nn, kouma dir, kouma nou paran konn enn zafer, li enn tipe soke, me non, non, li dir mwa kontigne, be li pou bien. Kontigne, trwa sesion. Ok. Be, sorry, mo rekoup ou, Miss Mélanie. Wi, pena problem. Enn ti kestion pou Misie Anas. Be get kouma taler la mo pe dir, bann bienfe de sa fizioterapi la. Soulaz bann douler. Li bouste ou mem. E ou nepli bizin servi bann antidouler, bann ti spray, bann ti medsinn, bann medikaman ki ou bizin pran. Wi, wi. Sa masaz ki ou'nn fer yer la, ki sanzman sa inn arive? Ki gran sanzman? Wi, taler la ou'nn dir ou santi ou fit, ou santi ou leze, ou santi ou pli alez, me eski ou ti pe pran medikaman, ou pran medikaman? Wi, medikaman, kote mo fer. E ou'nn diminie pran sa bann medsinn la? Wi, diminie pran sa. La, se sa, mo pa pe pran li. Be enn fwa letan ki mo pe bizin pran li, mo dir. Enn fwa letan, me letan, apre letan ou'nn, setadir, yer ou'nn fer masaz terapi la. Wi. Me zordi la, letan ou pe marse, ou pe vini, ou pa gagn okenn bann douler? Non, okenn douler, mo santi mwa marse alez. Dakor. Vini alez, wi. Me eski ou ti ena bann problem respirasion, pou respire, kouma dir? Ou ti ena bann problem respirater pou respire? Mo dir, enn de kou ti pe gagn, kan mo marse boukou, mo respire boukou. Mo pa kapav kalme, mo leker bat inpe vit. Mo la, mo Non, eski ou ena kit problem respirasion, asma, kouma nou dir? Asmatik, wi, bann zafer kote alerzi, ou fer bann zafer dibwa, bann zafer lapousier, mo pa kapav res ar sa. Kisannla fer bann zafer dibwa? Non, bann zafer, mo pa kapav, mwa, oh, dakor, dakor, lapousier, kouma dir, kouma, me mo alerzi avek sa. Mo ti ena bann problem de ne avan, bann lontan, mo ti pe swiv tretman ENT koumsa. Dakor. Wi, oh, ti pe ENT. Wi, wi, wi. E ENT ki bann tretman ou ti pe swiv, hein? Bann zafer kote lagorz, kote nene. Lagorz nene, wi. Dakor. Me explik mwa sa, kan ou ti pe al ENT, lagorz nene. Ofet, lagorz la, ki vre problem ou ti gagne? Ki vre, ki bann problem, hein? Me dokter, lagorz, mwa, mo ti pe panse ki mo ena lamidal, me, dakor, definitivman ki dokter dir pena lamidal, ki mexi mem. Setadir, kouma zot ena dekouver sa malad la, la? Kapav explik mwa enn tigit. Dan bann tes sa, zot trouve ki mo nene bouse, apre zot trouve ki mo dir, mo ti fer bann tes, ki mo nene andan enn ti problem. Enn kote tipti, enn kote gran, be, mo dir, enn kote tipti, apre gran. La, ti pe swiv tretman kote la, avek dokter Varis. Varis, dokter Varis, wi, tretman avek li. Me la ki trouve, mo ti pe swiv tretman la 3 an, sete la. Ale, ale, ki bann parti mexi, mem ki inn aret randevou la, mo trouve ki li pa neseser, li pa grav sa kantite la, be inn aret li randevou la ditou. Mo pa swiv randevou la ditou, mo aret par la. Me sa mem ki dokter ti fini dir mwa, kouma tou bann zafer lapousier, ki mo pou gagn bann problem alerzi ar sa. Savedir ou bizin pa tro res kote la, kote lapousier, bann zafer, kote ena bann kiksoz ki alerzi, on va dir, kouma. Kouma dir bann lafime. Wi, lafime, kouma pa kares ar ki mo nene pou gagn bann problem ar sa. Ok. Me get kouma ou pe dir, yer ou'nn fer sa masaz la, ou'nn santi ou, mo pou dir ou'nn santi ou, ou'nn vinn enn top, kouma dir, me ou'nn santi ou mie, better. Wi, wi. Wi. Me si ou ti konn sa masaz la depi koumansman lane. Koumansman lane. Ou pa ti pou pli korek azordi? Mo ti pli korek, ti pou pli devan ankor, ti pou pli ameliore, me aster ki zordi, yer ki mo'nn al kone, koumsa. Epi ti ena ankor bann zafer ki li'nn fer masaz lor latet si, mo krwar. Wi, wi, lor latet si, wi. Lor latet si. Donn enn ti explikasion, silvouple, lor latet la. Wi, wi, latet, mem ki bann ner dan latet, ki li met sa delwil la, li lak mo latet, ki li tir bann ner ki dan mo latet la, on va dir koumsa. E li dir ou latet tro so. Ou latet tro so, ki strese boukou. Wi, bann disan la sirkil latet kouma, be la ki met sa delwil la, mo santi mwa alez, ki li tir bann ner la, lekor, bann disan ki reste la, kouma. Latet. Explik nou enpe, letan ou'nn met sa delwil la, kouma ou santi ou pou latet, pa ou pou lekor? Mo santi mwa, mo bien alez, mo latet soulaze, kouma dir, relax, mo santi mwa. Dakor, dakor. Savedir, Misie Anas, nou met li 11 er ou ti ena pou fer masaz la. Misie Anas, 11 er mwin 15, ti enn lot personn, nou kapav dir. So lekor ti enn lot. 11 er edmi, nou met li 30 minit, nou fer sa masaz la, anviron, hein. Wi. 11 er edmi, kan ou fer sa masaz la, ou enn lot. Wi, enn lot kalite. Enn lot personn, kouma dir. Enn lot personn, lekor la mem, wi, lekor la mem parey. Parski ou'nn fer masaz lipie, ou'nn fer masaz pla dipie, lipie, lazam, lerin. Ledo. Lerin, wi. Ledo, sa, latet, kouma ou pe dir. Latet, sa la. E ou likou osi. Likou osi, wi. Ok. E mo demann larezi pas enn de ti video kot Misie Anas pe fer so bann masaz. E azordi, a larezi, nou ena Keshini Boudou. Nou salie Keshini Boudou pou so travay formidab ki li fer a larezi. E wi, an atandan larezi pas sa bann video la, enn ti kestion ankor, Misie Anas. Wi. E, ale, bon, larezi pe signal mwa li pou pas bann video la. Ale, ale. Li pe fer mal, sa, li pe gagn gidi-gidi? Non, li fer mal, wi. Non, fer mal, li sansib. Li pa santi gidi-gidi la. Sa li enn baton refleksolozi. Lerla sa, kan nou prese, nou fini kone kot li ete so bann douler. To trouve stres ki li fer? Wi. Hein. Fode pa nou strese dan lavi. Tenez, deza fer masaz. Ena plin saler lor so latet. Kan mo met delwil la, kan mo ti pa fre. Mersi larezi pou pas sa bann video la, bann ti extre la. E Misie Anas, dan video la, mo pe trouve li'nn fer masaz ou pla dipie, me dan premie video la, si mo'nn bien trouve, li'nn fer masaz avek enn Enn ti, kouma ti baton koumsa. Voilà. Ti baton, ti firay. Sannla kan li'nn fer masaz la, normalman, kan ou pa konn kiksoz, normalman ou demande. Wi. Me eski kan ou fer masaz la avek sa ti baton, kouma nou dir, nou met baton, parski nou pa tro konn bann term la. Wi, wi. Kouma ou santi ou? Ki lefe sa inn fer dan ou lipie, hein, dan ou pla dipie? Santi mwa enn ti gidi-gidi, me selman li korek. Fer li santi, ti bann disan, ou santi enn zafer, li pe desann, ki fer ou gagn angourdi, be, koumsa. Dakor, ek mo pe trouve osi ki kan ou fer masaz lor ledo, li pa'nn fer avek, li'nn fer li avek so koud. Si mo pa tronpe. Wi, so koud, wi, wi, wi. Li'nn fer li avek so koud, me sannla ki lefe inn fer lor lekor, hein? Sannla, santi bann douler pe desann, bann douler lekor. Bann douler pe desann. Bann pe ale, bann kouma. Be, kouma dir, enn zafer so. Wi, enn zafer so, kouma pe sorti dan mo lekor. Apre la, ki mo santi mwa relax enn ti moman. Dakor. Wi. E avan nou kontigne, dir nou enn tipe, konbien minit, sepa konbien lertan ou'nn pran pou fer tou sa masaz la? Apepre 1 er tan. Dakor. 1 er tan. Savedir sa 1 er tan la, ti enn 1 er tan benefik, kouma dir. Benefik, sa. E get kouma ou pe dir taler la, ou fer masaz latet. Savedir, ou santi ou pli leze, ou latet pli fre. Wi, latet pli boukou leze. Bann sa bann zafer ki pe touzour dan latet, bann sans la, se ki santi mwa bien leze. E kan li fer, ek madam la, li dir ou kan li pe fer masaz la avek so koud lor ou ledo, li dir ou kifer li pe fer sa avek so koud? Wi, li dir mwa ki samem ki bann douler ki servi lekor, bann lavenn la ki donn bann problem dan lekor la. Pe kan pou fer sa, li blok sa. E kan ou pe dir, kouma nou trouve osi dan enn de bann video ki li pe fer masaz lor lazam la. Sa la ki lefe li fer lor lekor, en? Sa li fer bann zafer angourdi lipie, ki bann kabos lipie, sa la, samem ki pou blok bann mix san la. Me ou kone, Misie Anna, se Véronique ki akote mwa azordi, ki parfwa, dan aswar, kan ou pe dormi, enn kout ou somey inn kase, enn kout 2 er, 3 er, enn bann douler dan likou, sa la, sa, wi, wi. Me eski sa masaz la, li pou ede, pou ede anpes bann douler, sa la, kan apartir bann douler la, li kapav ed ou, mo dir. Li pou soulaz ou, me pa pou gagn bann kantite douler la. Dakor. Kan ou gagn plis, ou gagn fatige. Ek osi, sa masaz la, li pou benefik pou bann personn an sitiasion andikap. Wi, sa li kapav bann garson, li kapav bann tou, bann tifi, bann zanfan. Savedir li pou ed zot fer, kouma dir, enn personn an sitiasion andikap, kouma nou ti ena enn invite, Misie Rishabh, li kapav, si, kan li fer sa masaz la, li kapav pou fer enn tipe pli bien, li pas so lame, large, tousala. E dir mwa enn zafer, letan ou fer sa masaz la, premie fwa lor, savedir li ploy ou zenou a par deryer, savedir. Wi, wi. Met so lame kot ou koud. Ou koud, wi, wi, se sa. Ok. Kouma ou santi ou laba? Letan li ploye, letan li pez so lame lor ou zenou. Santi enn ti douler, me sa abitie avek li, me li santi apre enn ti moman, 1 minit, apre li santi mwa leze, li. Dir mwa enn ti zafer. Letan ou ti pe dormi avan, eski ou ti pe gagn bann kranp, tousala? Wi, bann kranp, koumansman, bann kranp, e kan li fer sa, li ena diminie, diminie, tigit, tigit, la. Aster ou pa gagn li? Non, aster ou pa gagn li ditou, ditou. Savedir lot kote, souvan, defwa, ou ti pe gagn li. Wi, defwa, wi, ti pe gagn li souvan, defwa. Ok. Ek osi, Misie Anas Toufani, sa, kouma mo ti pe dir o debi de lemision, avan ou fer sa masaz la, ou pa nek ale, ou fer sa masaz la. Wi, li pa kouma dan laboutik, ale, be, nek donn mwa sa, mo pe fer li, mo pe ale. Non. Li bizin konsey ou. Me eski madam la inn konsey ou enn de bann zafer, linn dir ou so bann benefit, so bann bienfe, kan ou pou fer sa masaz la, ki bann ameliorasion pou ena dan lekor. Exakteman. Eski linn dir ou? Wi, linn dir mwa ki li pou lekor mem pou sanze avek avan. Dakor. Li pou inpe pli fit, inpe pli korek, mo dir, pa pou gagn bann maladi, bann maladi mem pa pou tro vini, mo dir. Bann ipertansion. Non, pa pou tro gagn bann maladi la. Avan li vini, li pou fini, maladi diminie inpe, li pou protez ou, bann zafer masaz la, li pou protez ou inpe, kwa. Ah, dakor. Savedir linn dir ou kan ou pou fer sa bann masaz la, ou pa pou gagn okenn bann maladi, ipertansion. Savedir li bon pou bann dimoun ki ena ipertansion, sipa zot ena boukou bann stres. Wi, bann stres, wi. Parfwa, bann dimoun ena bann maladi, bann douler lipie, bann douler lekor koumsa. Douler lekor koumsa. Donk, savedir li bon pou tou bann, wi, li pou bon pou tou. Li pou ed zot mem pou lasante. E kouma ou pe dir taler la, sanzman la, li toutswit. Toutswit. Di moman ou fini fer masaz la, li apre enn 10 minit, tou pou ameliore. Savedir, ou lekor revinn normal. Li revinn pa normal, li plis ki normal, plis ki normal. Savedir, li vinn, ou lekor refer. Refer, refer. Ou santi ou refit, ou vinn, revinn normal, wi, fit, fit. Ok. Dakor, dakor. E dir mwa enn tipe, de kouma ou pe santi ou, kouma dir, sipa ou anvi refer li ankor, oubien ou pa pou refer li? Non, mo refer li, mo kontign refer li ankor, wi. Donk, linn dir ou ankor bann konsey ki ou bizin fer, ki ou kapav fer li alamezon. Wi, wi, fer bann konsey. Ou pa pou neseser ou pou bizin sa madam la pou fer li pou ou, me ou kapav fer li alamezon. Kontign fer li, sa ma be toulezour, kan ou pe fer bann aktivite, sa la, be fer bann kas vant, tousala, fer bann ti aktivite, be li pa neseser. Apre la, selman, sa ma kontign masaz la, dabitid, apre pratik inpe lakaz. Donk, avan ou pe fer masaz la, eski ou pe santi ou lipie li lour? Inpe lour, enn tigit, me apre ale, ale, kouma deza, premie kou, enn tigit lour. Savedir li ti dir ou ki ou pwa inn vinn inpe lour. Wi, inpe lour, mo lipie. Ou lipie, savedir ou pwa lipie inn vinn inpe lour, la inn dir ou kouma ou bizin fer bann. Ou bizin fer masaz la pou al lipie la large, pi mo kapav mars inpe pli bien. Ok. Wi. Apre, letan ou ti pe, koumadir, setadir ou vwayaz par bis ou? Wi, wi. Letan ou ti pe, koumadir, lev ou lipie, koumadir, pou mont dan bis, eski li ti inpe lour, li ti inpe lour pou monte. Ah, dakor. Me kan mo fer sa, mo kapav mont enn tigit vit, mo kapav mont enn tigit vit. Ok. Setadir ou vites monte, ou vites marse, eski tou preske inn sanze? Wi, normal. Wi, sanze, wi, sanze. Wi. Donk, linn dir ou bann konsey ki ou bizin galoupe, galoupe boukou, fer bann bwar boukou delo, bann zafer delo, boukou bann zafer koumsa. Setadir ou bizin idrat ou mem. Idrat ou mem. Ek sirtou nou kone la, nou dan enn sezon ivernal, kot dimoun zot pa tro bwar delo parski delo la vinn fre. Wi. E samem ki zot bizin panse, bann internot ki, okontrer, liver, zot bizin bwar plis ki lete, parski ou bizin idrat ou mem. E get kouma Misie Anas pe dir, kan li fer sa masaz fizioterapetik ki inn fek inplimante a la Global Réunion Foundation set semenn-si. Deza inn inplimante mardi, si mo pa tronpe. Wi. Zedi, lapersonn inn fini gagn so premie klian a la Global Réunion Foundation ki nou invite azordi. E li pe dir kouma bann bienfe ki linn gagne kan linn fer sa masaz la apre, se linn santi li fit, linn santi li pli leze, li pe kapav fer bann mouvman pli bien. Setadir kouma avan, ti ete, aster li ete, ena bel diferans. Setadir enn bel sanzman dan so lekor. Bel sanzman dan so lekor, so lipie. E taler la, ou ti pe dir inpe brievman bann masaz ki linn fer ou fer kan ou fini terminn ou masaz. Ki bann, anfin, pa masaz, bann exersis, eskiz mwa. Wi. Ki bann exersis la, sa, hein? Ou ti kapav donn inpe, explik nou dan detayman. Bann exersis ki fer mwa fer kan mo masaz. Wi. Li fer. Ofet, avan, ah, sorry, mo koup ou, avan ki, koumadir, ou explike ki bann lexersis inn fer ou fer, kifer inn fer ou fer sa lexersis la kan inn fini fer sa masaz la? Sa ou dir nou bann internot. Ki rezon? Ki rezon, kan ou fini fer masaz, ou fer lexersis la, la? Samem ki pou lok mo bann lekor, anplas bann douler, samem ki bann douler kapav reste lekor, be setadir ou bann lavenn, bann lavenn ki kapav redi, be samem ki pou lok mo lekor, ou bann lok li, kapav tir bann lavenn koumsa. Ok. Me eski avan ou ti kone sa bann zafer la ki ou fer lexersis, ou bann misk large, ou bann lavenn tou large, ou ti kone sa bann? Non, pa ti kone, aster pa ti kone. Aster mo kone ki bann zafer la. Aster ou kone, aster regilierman pou fer. Kan fini fer masaz la, fer sa lexersis la, li kapav lok enn tigit plis. Savedir, kan ou fini fer masaz, fizioterapi, pa nek ti ale bay over. Non, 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 bizin fer de lexersis la, bizin fer de lexersis, bizin fer li, bizin fer li, la ou korek. E mo demann larezi, pas sa bann de ti video kot Misie Anas pe fer bann ti lexersis kan li fini terminn so masaz. Leve. Asize. Leve. Asize. Pou to lerinn la, li pou pli bon, hein? Wi, wi. Kan to fer li, wi, wi, li pou etann boukou. Apre, to kapav fer koumsa osi. Apiy twa. Non. Pou li dres to lerinn la. E mersi larezi pou pas sa bann ti video la, kot Misie Anas pe fer sa bann exersis. Me Misie Anas, mo trouve ki ou ti pe kas lerin, ou pe fer bann exersis kas lerin, ou pe esey, koumadir, rann lekor inpe pli elastik, kouma nou dir. Pli elastik. Me eski avan ou ti pe fer sa bann kalite lexersis la? Avan non, pa ti pe fer. La, kouma la, kan mo finn fer masaz, mo finn fer. Setadir letan ou fer bann rotasion avek tou likou, be kouma ou santi ou lor la? Kouma li ti ete, sipa ou gagn bann douler? Enn ti douler dan lerin, be korek, la, mo fer. Setadir dan ou likou, se letan ou fer rotasion, wi, mo gagn douler dan likou. Ou gagn bann douler. Be korek. La, inn korek. Inn korek, kouma. Eski gramatin, letan ou leve, ou fer sa bann exersis la, ou, koumadir, ou pa gagn bann douler, tousala, ou fer li gramatin? Wi, enn tigit mem, ou zis mo likou, koumadir. Ou likou, ou fer li. Selman seki ou pe rod dir, li pa, koumadir, li kapav pa fer li kouma li fer yer, me still li fer kit mouvman. Enn ti mouvman, enn ti mouvman, enn ti mouvman, koumadir. Parski pa bliye, dan liver, pa zis bizin bwar delo, bizin fer lexersis osi. Lexersis li, li pli bon, li pli bon. Wi. E Misie Anas Toufani, nou pre pou ariv alafin de nou premie parti de lemision azordi. Wi. Enn ti mo, enn ti mo, enn ti mo pou bann kamarad oubien pou bann personn ki pe, bann anplwayer de isi mem, enn ti mo pou zot. Enn gran mersi pou zot tou. Enn gran mersi. E pou madam ki ti fer emision pou nou, enn gran mersi pou li, me mo ti vere tou zafer kontigne parey. Savedir, e lapersonn ki ti fer masaz avek ou, ou dir li enn gran mersi. Enn gran mersi pou li, enn gran mersi. Dakor, dakor. Remersi zot tou parey. E vwala, ser internot, nou premie parti, sete masaz terapetik pou elimine ladouler. A me kote, akote mwa, nou ena Miss Velian Soukon ki mo ko-animatris pou set premie parti. E a ma drwat, kom invite, mo ti ena Misie Anas Toufani. Mesie dam, mersi zot vinn lor plato azordi. Mersi. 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 E kom zot kone, ser internot, nou ena enn deziem parti ki pe vini dan kelke minit. E la deziem parti, se le rol de zenn pou servir le personn vilnerab. E mo demann larezi pas enn paz de pib e nou rezwenn zot apre. Le centre de réhabilitation et de traitement, RTC de Petit Raffray, entièrement équipé, propose une gamme de services de qualité au public. Ouvert du lundi au samedi, on peut y venir pour des consultations médicales, des sessions de physiothérapie, d'ergothérapie, d'orthophonie, de télémédecine, ainsi qu'un soutien psychologique. Conformément à la mission de la GRF, le but du RTC est de promouvoir l'indépendance, de permettre aux personnes vulnérables de mener à bien les activités du quotidien, d'aller au travail et d'avoir des loisirs. L'objectif est de fournir des soins thérapeutiques, des traitements médicaux, des conseils, ainsi qu'une écoute aux patients quels qu'ils soient. Il s'agit aussi d'informer et de donner des recommandations sur les différentes aides médicales et matérielles proposées. Depuis août 2022, la GRF est la première ONG mauricienne à avoir fait certifier son centre de réhabilitation et de traitement selon la norme ISO relative au système de gestion de la qualité. Cette certification internationale apporte un véritable gage de qualité quant aux prestations proposées. L'équipe médicale et paramédicale possède une expertise dans le traitement et la réadaptation des conditions suivantes : handicap physique, troubles psychologiques, affections neurologiques, affections orthopédiques, déclin de la mobilité et de l'équilibre, maladies pédiatriques, troubles musculo-squelettiques. Avec la collaboration de l'ONG française Step by Step, la GRF a mis en place une clinique du pied bot, Club Foot Clinic, et un centre orthopédique pédiatrique. Environ 60 enfants, 40 Mauriciens et 20 Rodriguais ont ainsi été traités. Le pied bot est une déformation présente à la naissance qui provoque une torsion d'un ou des deux pieds. Elle peut être traitée avec la méthode Ponseti, qui a un taux de réussite de 90 % et qui n'affecte pas le développement physique de l'enfant. La clinique de soins des pieds, Foot Clinic, est une nouvelle initiative du RTC visant à prévenir l'amputation. Les services proposés sont les suivants : examen du pied diabétique, Doppler vasculaire, soins des plaies du pied. Le RTC a aussi aménagé une salle multisensorielle, espace spécialement conçu avec des éléments fournissant des stimulations sensorielles. Cela crée un espace agréable, sûr et accessible, tant au niveau physique que cognitif, favorisant l'attention et encourageant l'exploration, le plaisir et les sensations de bien-être. Elle peut être utilisée à des fins éducatives, thérapeutiques, de loisirs. Et voilà, chers internautes, de retour sur le plateau de la Global Foundation Web TV, l'émission Ou pa tousel, GF avek ou. Kouma nou ti dir, sa se nou deziem parti de nou lemision. Premie parti, alor, nou ti ena masaz terapetik pou elimine ladouler. A ma kote, ti ena enn ko-animatris, Miss Bellany Soukon, e kom invite, nou ti ena Misie Anas Toufani, bann seki pe rezwenn nou an se moman. Alor, nou dir zot swiv sa deziem parti la ki pou tre pasionan. E sa deziem parti la, nou ena bann zenn, enn lot kalite zenn mintnan. E le tem de lemision, le tit, se le rol des jeunes pou servir les personnes vulnérables. E kouma zot pe trouve, sa kout la, mo ko-animater inn sanze. Okontrer, li vinn ko-animater, avan ti ena enn ko-animatris, sa kout la, li vinn ko-animater. Li apel Misie Ravishael Mounier. Misie Ravishael Mounier, bonzour. Bonzour. E kom invite, mo ena Misie Dylan Changadou. Misie Dylan Changadou, bonzour. Bonzour Pierre-Louis, bonzour Ravishael e bonzour a tou bann oditer ki pe ekout nou lor Facebook. Ale, avan nou komans le deba, nou ti interview, kouma zot le, nou dir ou, twa, nou dir par nom, kouma zot le, hein? Ah, twa, twa, dakor, dakor. Parfe, parfe. Alor, le tit mem pe dir, rol des jeunes pou servir les personnes vulnérables. Avan nou rant dan vif di size, nou dir nou ko-animater prezant limem a nou bann internot. Bon, bonjour les internautes, bonjour tout le monde ici. Bonjour. Moi, c'est Ravishael Mounien, social worker au GRF. Voilà. Et un habitant de Vacoas. Oui, habitant de Vacoas. Ki laz ou ena? Mo ena 25 an. E mo'nn zwenn GRF an mars, dans le Event and Outreach Department. Dakor. Oui. E dir mwa, hein, nou trouve mintnan ki pa tro boukou bann zenn ki fer bann travay sosial, me ou kouma, ki zafer inn interes ou pou rant dan le travay sosial? Bon, pou koumanse, mo deza sekreter pou enn lasosiasion sosio-kiltirel a Vacoas mem, Tamil Shanda Kunananda Shabi. E laba, mo deza fer sekreter, e osi nou finn fond enn lel zenn, an 2020, nou finn fond enn lel zenn, kot nou pa zis okip bann zafer sosio-kiltirel, me osi nou okip enn tipe bann fleo, tou bann lezot problem ki nou trouve dan lasosiete morisien mem. E lerla, nou fer boukou bann evennman. Alor, nou fer boukou bann travay sosial. Par exanp, dernieman, nou ti fer enn kanpagn Go Green, kot nou plant bann pie, bann arb andemik, enn tipe partou. E osi, nou ti fer enn Peace by Dialogue an kolaborasion avek Global Peace Chain, Mauritius Chapter, kot nou finn invit bann zenn de diferan kominote pou nou diskit enn tipe kouma nou kapav amenn lape dan lasosiete e tou. Dakor. E apartir de la, sa inn koumanse, mo'nn finn interes mwa dan le sosial. Dakor. Me sa fason ou pe dir le sosial ki ou dan enn sekreter, dan TSCS, kouma nou kapav dir li, de Vacoas, me ou lafami mem ti dan le sosial, ouswa se ou vinn kouma the black sheep de lafami ki ou'nn desid pou swazir le sosial apre? Non, lafami mem an antie dan le sosial. Alor, depi tipti, nou finn gagn sa labitid, kouma dir, pou integre dan sosial, ede, donn koudme, fer tou bann zafer volonter sirtou. Dakor. Me kan ou dir ou ti al fer le Go Green, kot ou ti al pran bann pie, ti ena boukou bann zenn, boukou bann ene, kouma sa ti pe pase? Nou pran bann ene, me pli boukou bann zenn sirtou, parski nou ti bizin al dan bann plas, nou plant boukou darb dan bann plas, bann bwa, tousala. Dakor. Alor, sa la, nou bizin pran pli boukou bann zenn, nou al fer sa bann aktivite la. E osi, nou fer enn fason kot nou tous, nou resi plant enn arb dan sak plas kiltirel, kouma dir, nou al dan legliz, nou al plante, nou al dan mandir osi, nou al plante. Nou esey, kouma dir, etann nou lame, nou etann nou lamitie avek tout lezot kominote. Me dir mwa, kan nou pe dir, nou pe trouv zordi zour kouma ena sa persepsion la ki tigit zenn pe fer travay sosial. Dapre ou, dapre dan bann lasosiasion ki ou ete, eski se vre ouswa se fo? Nou ena enn move persepsion, ouswa se enn vre persepsion, ouswa enn fos persepsion, kouma li ete? An parti vre, an parti fo osi, me bizin dir ki bann zenn zot interese pou fer sosial, sof ki petet zot pa gagn sa ledikasion ki bizin la, e petet zot pa gagn sa ti kout de pous ki bizin la, kouma dir, par deryer, ki, kouma dir, pou zot kapav antame fer le sosial. E petet osi zot pa gagn platform ki bizin. Me kot mwa, o koumansman pou koumans sa lel zenn la, ti ase difisil pou rekrit bann zenn, me enn fwa ki nou finn koumanse, nou ti koumans avek tre pe de zenn, me enn fwa ki nou finn koumanse, nou koumans montre nou vizibilite lor social media, tousala. Dakor, dakor. Otomatik, nou trouv boukou bann zenn inn koumans vini, zot inn interese, e zot vreman, kan nou donn zot bann edikasion, nou explik zot kouma bizin fer, ki rezon nou fer sa, nou inkilke sa bann valer la dan zot, nou trouve vreman zot interese, zot kontign reste pou fer servis sosial. Dakor. Me get kouma ou pe dir, se gras a bann rezo sosio ki ou'nn atir bann zenn. Fer koumsi rezo sosio pa ti existe. Lerla kouma ou ti pou fer pou atir sa bann zenn la? Me la, petet nou ti bizin pas de bouche à l'oreille. Dakor. Petet li pa ti pou koumsa. La, kan nou pe dir rezo sosio, nou pe tous enn lodians inpe pli larz. Dakor. Me sinon, nou ti pou bizin fer de bouche à l'oreille ki petet li pa ti pou parey. Dakor. Sa enn ti, bon, vwala, cher internaut, nou ko-animater inn dir enn tipe lor li. Mintnan, nou al a nou invite du jour, enn lot invite du jour pou nou deziem parti. Dylan, bonzour. Bonzour, ankor enn fwa. Bonzour. Bon, bonzour. Prezant oumem inpe. Bon, mwa, mo ankor etidian e mo ankor enn novis dan le domenn sosial. Mo fek koumans partisip dan bann aktivite. E mwa, pou le moman, mo ena enn lekip de foot, nou abitie fer bann aktivite, bann sorti, nou abitie vizit bann homes, tousala. Ah, ou pe dir enn lekip de foot, ou ti kav dir le nom, tousa? Wi, Red Waves. Dakor. E kot li trouve? Goodlands, sa, Goodlands. Dakor. Wi. E savedir ou pe rod dir mwa ou enn lekip football, ou pa zis al bat boul, kouma nou dir. Exak. Savedir ou ale, ou fer ou zwe ou football, ou fer tou bann aktivite footballistik ki mo pe rod dir ou, me osi ou al fer bann travay sosial. Exak. Nou al dan bann homes, kouma ena bann homes Kay Lason, parfwa nou, la nou pe pans pou al, ena enn homes Pointe aux Sables. Dakor. Nou pe pans pou al laba. E tou resaman, ti ena Music Day pou bann andikape a Cœur de Ville Super U, Flacq. E nou ti ale, nou ti ena ankor bann lekip de zenn, ti bien mobilize sa zour la. Dakor. E tou inn pas bien, tou pas bien. E mo trouve ki boukou zenn aster pe koumans pran konsians tigit tigit. E mo panse, ena ankor bann zenn nou kav kas zot somey ankor. Me dir mwa enn zafer, le tit mem pe dir le rôle des jeunes pour servir bann personn vilnerab. Bann personn vilnerab, li kapav bann personn an sitiasion andikap, li kapav bann personn aze. Me eski ou pe trouv an se moman bann zenn pe ed lapopilasion a sa bann personn la? Eski zot pe dedie zot mem pou servir bann personn koumsa, bann personn pli vilnerab? Kone sa, li vinn alabaz mem sa. Depi nou tipti, nou bizin toultan ena sa mindset ed nou prosin la. Li pa, kouma dir, enn personn andikap li diferan de nou. Par exanp, enn exanp sinp, dan bis, sipa enn vie granmer mem, sipa, ki pa enn personn andikape, mem si enn dimoun kan li dan difikilte, nou kapav ed li, donn li enn plas asize. Mem enn dimoun pe travers crossing, nou bizin ed li, li normal sa. E sa, depi tipti, bann paran sirtou bizin fini inculcate sa dan bann zanfan, dan mindset. Parski nou pa kapav get de kote. Wi, wi, wi. E mo panse, nou bizin fer bann kanpagn de sansibilizasion. Sirtou sa ki Covid inn montre nou, inn montre nou, nou kapav fer boukou zafer online, san ki nou deplase. Boukou zenn lor social media. Dakor, wi. Eski, kouma zot pe servi sa? Sa ki nou anvi kone. Nou kapav servi li dan bann fason ki nou promouvwar, ed bann dimoun andikape. Dakor. Parski zordi ena boukou bann ka de bullying, sirtou dan bann lekol. Me kan bann zenn la pa realize, zot pa gagn ledikasion ki bizin la, sa lankadreman la. Dakor. E Dylan, kan nou koze, to dir to enn zenn e to dan le sosial. Kan nou tann zenn e sosial, se enn zafer ase inpresionan parski mwa, personelman, mo trouv tre pe de zenn ki dan le sosial. E sirtou bann zenn, kan nou la, nou pe devlop nou lidantite, be twa, kouma to idantifie twa antan ki enn zenn e osi enn social worker? Ki sa ve dir pou twa? Enn social worker, pou mwa, personelman, li bizin fer li avek enn volonte, san expect kiksoz an retour. An retour, wi. Zordi zour, nou pe viv dan enn sistem kot laplipar bann zenes sirtou, kouma dir, oh bon, me zenn, mo kapav dir bann zenn adilt si, hein, li pa zis bann zanfan lekol. Laplipar ditan, to trouve, zot fer li, hein, bann travay sosial, wi, me zot fer li parfwa attention seeker. Zot pou poste bann zafer lor Instagram. Zot pou fer li, dakor, dakor, an retour pou gagn fame. Me, ouswa larzan, hein, ninport. Me li pa bon pou lapersonn defavorize. Nou met nou dan so plas. Kouma li pou santi li aler la, si pe fer piblisite, swa la, ou konpran? Toultan bizin vini avek enn mindset drwat, nou fer li avek enn leker prop. Mwa, toultan mo pans koumsa. Me, wi, ale, ale. Seki mo kapav dedwir kan to pe dir mwa, social service, setadir enn selfless service. Me, mo trouv inn koz lor depi tipti nou bizin ena sa kiltir la e tou. Me antan ki enn zenn, twa, ki to panse ki bann valer e bann karakter ki reki, kouma dir, pou enn social worker mem pou li travay? Se tou enn kiltir ki nou bizin, parski to pe dir depi tipti, nou bizin ena sa inkilke dan nou. Se tou enn kiltir, se tou enn set of values ki mo panse nou bizin ena as a social worker. Me twa, antan ki enn social worker e zenn, ki bann valer, karakter to panse nou bizin ena? Be, zordi bann zenn, nou bizin, pou mwa, onetete enn gran zafer. Integrite e onetete. Honesty and integrity. E sa, kouma nou pou gagn li? Kouma bann zanfan kapav gagn li? Se trwa kar atraver nou paran, nou bann paran. E zordi, le problem, nou paran, bann paran pa ase pros ar zot bann zanfan. Sakenn dan so kwin, sakenn dan so portab. Zanfan la mem, li gagn problem, li per pou al apros so paran. To kapav pe trouv li pe riye, koze, normal, me andan nou pa kone. E li pe rod inpe konsey ar so paran, li prefer al demann sa so meyer kamarad ki so paran. Me li enn problem. Paran bizin, sirtou bann dine familial, asize, koze, dialoge. Sa li esansiel sa, sa mem labaz de lasosiete sa, lafami. Me get kouma to pe dir, dine sosiete, kouma dir dine, ou retourne pe travay, zot tou asize atab, manze. Me kifer bann zenn pa fer li de nos jours maintenant? Ki zafer pou zot ki koumsi zot manze, swa zot, mo trouv, kouma kot mo fami mem, mo bann fami, mo trouv mo bann kouzin, si koumsi nou pena enn gran fet, mo pou trouv zot pe manze devan televizion, zot pa manze atab, zot koz enn 5, 10 minit avek la mama, papa, dada, dadi, me pena sa kominikasion ki nou ti ena kouma avan la. Sakenn zot kote. Sakenn zot kote, me ki zafer inn fer, inn amenn bann personn, inn amenn bann zenn sirtou pou viv enn lavi koumsa? Kifer bann zenn kan rant lakaz, sakenn rant dan so lasam. Sakenn paret, zot paret fatige, zot paret, ou kone, kan nou fet la fête du travail, ofet dan Chicago, zot ti met sa rule la, le 3-8. 8 er tan somey, 8 er tan lwazir, e 8 er tan travay. Me dan Moris, li pa koumsa. Dan Moris, kan enn paran, enn zanfan pe retourn lakaz, li fini deprime net. Li pena sa volonte pou al koze, interact. Li prefer rant dan so lasam trankil, alonze dan so portab, ziska li dormi. Kone, enn sistem, enn rat, kouma apel sa, enn rat at work, sepa ki. Wi. Me li koumsa, e mo panse, si nou resi sanz sa sistem la, parski get dan bann pei skandinav kouma Laswed, Norvez, laba li pa parey. Laba li pa parey. Get nou sistem ledikasion mem, li pa parey laba. Isi, li plis konpetitif. Konpetitif. Laba, non. Wi, wi. Laba, pena mem bann zafer tes, lexamen, hein. E kan nou get le ranking the world happiness country, nou trouv bann la mem ki premie toultan. Moris pa la. Moris perdi ladan. Moris perdi ladan. Me li vinn depi komansman mem, labaz de la sosiete, sa sistem ki nou pe viv la. Si nou anvi amenn enn sanzman. E sa pou ena enn multiplying effect pli tar, sa. Bien sûr. Sa pou ena enn multiplying effect. Be, kan nou get sa ki to pe dir, mo trouv se plito bann institision ki vinn an ze la, linstitision de lafami, kouma zot elve bann zanfan, kouma bann zanfan pe et nouri dan lafami, e osi linstitision kouma bann lekol, tou bann sa ki trouv tou otour de nou, ledikasion e tou. Zot ena enn rol pivotal a zwe, koumsi dire, dan inkilkasion, kouma dir, pou nou inkilke sa bann valer la pou bann dimoun rant dan le sosial. Se sa ki to pe rod dir. Ena enn koze dir, if you adapt, si to pou adapte, to bizin adapte ar to lanvironnman. Dakor. Mwa, mo dir, si to adapte, to fail. Si to adapte, to pou fail. To bizin esey kas sa sistem la. To bizin esey sanze. Amenn sanzman. Parski nou pe res koumsa ki nou pe trouve. Plis an plis zenn pe rant dan bann fleo. Me nou pa kapav res koumsa, hein. Nou bizin amenn sanzman. Si tou ti korek, nou ti res koumsa mem, to konpran? Me mwa, mo panse, mwa, mo mesaz ki mo ena, mo bizin fer pase, se bann zenn bizin kas zot somey. Dakor. Me get kouma ou pe dir, get kouma nou tit mem pe dir, rol de zenn pou servi bann personn vilnerab. Premie fwa nou vinn dan la Global Rainbow Foundation. Wi, se premie fwa. E nou koleg Keshini ki inn vinn fer enn vizit, nou remersie li pou sa vizit la. Ki ou'nn aprann de sa vizit la, hein? Be Global Foundation, se enn Li pa, li enn devlopman olistik. Sa ki mo rod dir, li get inpe partou. Dakor. Li get partou. Li get, li ed bann personn defavorize, zot bann protez kot ninport ki manm pa pe marse ar zot, bann protez, bann sot lame, ena fer bann wheelchair elektrik, ena bann fer bann wheelchair mem pou bann dimoun al dan laplaz, hein, bannla ti fer bann program Fig an Flak, mo panse, lane dernie, Grand Baie. Nou ti fer, be, apre, ena enn zafer ki mo'nn bien kontan. Ena boukou bann dimoun andikape ki parfwa zot arnake. Dakor. Ena bann rupee checker, mo'nn fek trouv sa. E zot kapav, li fini idantifie bann biye ki zot pe servi. E get kouma to pe dir rupee checker, si to pa ti konn li, mo dir twa li. Si bann personn pa ti konn li, ki a la Global Foundation, sa rupee checker la, li servi par nou kamarad, nou koleg Jérôme, ki malerezman zordi li malad, me li enn aveg. Li servi so rupee checker, ek osi li enn profeser a la Global Foundation. Sa zelev ki taler ti lor plato la, li enn zelev de nou koleg. E ki to panse lor sa bann zefor ki Global Rainbow Foundation pe fer pou bann personn an sitiasion andikap la? Eski zis Global mem ki fer sa? Anfin, wi, Global fer sa, wi, me eski zis Global mem ki bizin pran an sarz sa, ouswa ti ena bann lezot organizasion ti kapav vinn donn nou enn ti koudme? Mo panse, si nou mobilize, nou kapav fer li. Ou kone, dan Lamerik, ena enn gran konpagni koumsa, enn asosiasion, Big Brothers Big Sisters. Laba, se bann benevol, bann zenn mem. Zot mem, zot organize e zot mem, zot bann mentor. Dakor. Ou kone, si nou fer li ansam, tou posib sa. Dan Lenn, ena Pratham, enn asosiasion koumsa, mo'nn bliye non la, me sa montre ki ansam tou posib. E pou revinn enn tipe plis lor nou tit ankor, mo ti anvi, souvan nou dir, "The youth of today is the leader of tomorrow." Mwa, mo pou dir, "The youth of today is the leader of today" mem. Today, yeah. Be, ki to panse, kouma to panse, kouma to trouv linklinasion bann zenn ver le sosial de nos jours? E ki to panse nou kapav fer pou ankouraz plis de zenn pou vinn dan le sosial ankor? Me ofet, kouma mo dir, bann zenn, zot panse se bann personn defavorize, zot inpe diferan. Anfet, zot parey. E mo panse, mem nou pa'nn poz nou lakestion, eski enn aveg, par exanp, hein, eski zot reve, zot? Sa enn bon kestion, hein. Wi. Me anfet, zot reve parey kouma nou. Kifer? Parski mem zot vizion, zot perdi zot vizion. Zot ena ankor sink sans. Le touse, lodora, me atraver sa bann sans la ki zot reve. Parey. E mwa, mo panse, bann zenn dan plas asize lakaz, vinn lor terin. Kan ou vinn lor terin, ou get sa lexperyans ki ou gagn la, be, inkonparab sa. Li inkonparab. E get taler la, mo premie parti de lemision, sete masaz fizioterapetik, nou koz inpe. Eski sa li pou, get kouma taler linvite pe dir, li bon, li sanz so lekor konpletman. Me eski ou ti pou konsey bann personn, ou mem ou ti pou fer, ou ti pou volonter pou al fer sa bann masaz la? Mwa, definitivman. Se bann, pou mwa, le sistem ki nou ete, dimoun panse, pou nou bien, nou bizin bwar medsinn. Oblize bwar medsinn pou nou bien. Medsinn, se enn short term solution. A la long term, li pou vinn enn extra gran problem, sa. An Amerik, 15 000 dimoun mor directly or indirectly from medical treatment. Trwaziem leading cause dan Lamerik. Me personn pa pran kont. Dakor. Me ena bann, get kouma nou dir, bann masaz terapetik. Terapetik, wi. Se bann masaz manuel, bann masaz reparater, sa. Wi, wi, reparater, vwala. Pa neseser ou malad mem pou al fer masaz la. Enn dimoun bien mem kapav fer li. Kifer? Li, ou fer masaz la, ou santi ou de fwa pli anform. Dakor. Ena sa, ena bann chiropractor, homeopati. Sa bann cure natural sa. Pa neseser medsinn ki pou sanz to hormonn, sa ki pou debalans hormonn, sa ki pou fer enn linpak negatif lor twa. E sa, ti ena, apre lager mondial nimero 1, ti ena enn rapor apel Flexner Report. Li, Flexner, li, ti ena bann gran drug company ti avoy li pou fer enn survey antie Lamerik. Tou bann medical school, tou bann hospital, li ti al fer bann survey, tou bann plas ki prescribe drugs. Li'nn amenn sa rapor la, li'nn donn sa bann konpani farmasetik, e sa bann konpani la, li'nn donn sa bann medical school la kas, zis pou kapav depans zot bann drug, prescribe zot bann drug. Li'nn vinn sa, zot fini konpran, se enn biznes. Biznes, se enn biznes ki pe deroule. E dimoun bizin realize nou lekor, li ena enn kapasite heal par limem extraordiner. Extraordiner. Me kouma? Li bizin gagn bon nutrients. Nou manze ki inportan. Wi, manze. Nou manze. Si enn loto, enn ti loto to pe met diesel lor li, loto la pa problem, li. Pena problem ar loto la. Diesel la ki pa bon. Ki pa bon, wi. Nou bizin kone ki nou pe manze. Manze inportan. Mo panse nou bizin fer bann program, edik bann zenn, mem bann personn aze, ninport, hein. Enn zafer to'nn remarke, Ravishay, ki Dylan, li pe koz boukou bann zafer chiropraktik, li pe koz boukou bann zafer medikaman. Me koman se fait-il ki to ena otan knowledge ladan? Explik nou inpe to parkour, kikenn dan lafami dan medikal. An fet, mwa, gete, wi, mwa, depi lekol, mo fer kote sians, biolozi. E touletrwa sians, to'nn fer? Wi, touletrwa sians. E mo mama enn nursing officer. Dakor. E depi lontan, e mo papa, li dan minister lagrikiltir, li osi fer sians. E depi tipti, nou swiv dan bann zafer medikal, bann zafer sians, tousala. E mwa osi, mo'nn pasione par sa. Mem si mo'nn sanz filier tou resaman, mo'nn al kote IT. Me ki fer sa sanzman la, hein? Parski mwa, depi tipti, mo'nn fer preske tou size dan lekol. Mo'nn fer mem lang oryantal. Dakor. Mo ti kontan divert inpe, explore bann kote IT. Parski zordi zour, tou zafer ki to trouve informatize, tou zafer lekran, lekran, teknolozi. Be mwa, mo'nn interese koumsa. E kote travay osi, li boukou plis aksesib pou mwa. Ena boukou plis debose. Me kan nou pe gete, Dylan, to dir nou, se enn long parkour, la, to'nn shifte depi shimi, kouma to ti pe dir, to'nn fer, to'nn al ver IT, e to pe explik nou enn tipe to background, to family background, kouma ete e tou. Be eski ena enn sours d'inspirasion kelkepar, lafami, oubien pa kone kot to gagn sours d'inspirasion ki diriz twa ver le sosial? Mwa, mo bi, se mobiliz bann zenn. Sanz sa mindset la, parski mwa, mo dir zot fran, mo'nn pas dan bann moman difisil, kot mo pa'nn anvi bann lezot ti pas koumsa. Dakor. Mo espere nou gagn bann lezot oportinite, nou kapav koz inpe plis lor sa. Bien sir, bien sir. E kouma nou kapav relev nou bann zenn zordi zour ki pe tom dan bann fleo inimazinab. Se sa, se la ki mo'nn gagn mo inspirasion, mo motivasion pou vinn koze, pou vinn debat. E mo bien, mo panse nou kapav fer li. Savedir to'nn fer to bann moman difisil vinn to sours d'inspirasion pou ki zordi to vinn dan le sosial. E nou rebondi enn tipe lor sa ki to ti pe dir taler la, to ti pe koz lor social media, nou pe koz enn tipe lor sansibilizasion e tou. Social media, li okip enn gran parti dan lavi de tou bann zenn, nou trouve TikTok e tou. Sirtou ena sa sistem inflianser la ki'nn vini. Be kouma to trouv bann zenn pran le sosial e social media? Eski zot pe servi li pou fer sosial vreman? To ti koz enn tipe kouma bann la servi sa pou zot prop lintere, seek attention e tou. Mo anvi to koz enn tigit lor la. Wi. Me aster ena Instagram, ena TikTok, ena, pou mwa, anfin, mwa osi mo ladan, hein, mo pa dir zot non. Ena boukou zwe video games, dan plas, ena boukou zafer prodiktif ki zot kapav fer dan plas sa. Dan plas perdi zot letan. Mwa osi mo zwe, hein, mo pa dir zot non. Mwa osi mo gagn kiksoz an retour. Me kan zot zwe video game, li devlop zot lespri, tousa, hein, zot kreativite. Me parfwa, zot pa konn kontrol li. Kontrol li. Zot pa konn kontrol, zot abize. Me kouma mo dir, social media is a good thing. Me si zot vinn lor terin, talk face to face, li enn lot sa. Esey sorti dan zot, dan lasam ki zot ete la. Zot pou konpran. E, chers internautes, kouma zot, si zot pe rezwenn nou an se moman, Lemision s'appelle Ou pa tousel, Jeff avek ou. Nou dan deziem parti de nou lemision ki le tit se Le rôle des jeunes pour servir les personnes vulnérables. E a me kote, mo ena Misie Ravishail Mounien, ki mo ko-animater pou sa parti la. E a ma drwat, mo ena kom invite Dylan Chengadou. E nou koz inpe bann rol bann zenn pou servi bann personn vilnerab, ki rezon bann zenn pa pe trouv zot plis sir terin, ki rezon pe fer bann zenn res alamezon, zot res pli boukou lor video game. E avan nou kontign plis, mo demann larezi pas nou enn paz de pib. Ou ti kone ki enn depistaz li enn mwayin efikas pou detekte bann maladi dan ou lekor boner? O sant de Green Cross, nou ofer ou plizier bann package pou permet ou kone ki pe pase dan ou lekor, notaman bann full body check-up, tes diabet e tes anemi. Vizit nou paz Facebook ou nou sit web pou gagn plis ransegnman lor bann tes e bann discount ki nou pe ofer. Ou sinon, ou kapav kontakte nou lor 467 8999. Ou lasante, li enn benediksion. Pa bliye fer ou tes chez Green Cross. Les amputations des pieds diabétiques sont de plus en plus fréquentes à l'île Maurice. La Global Rainbow Foundation veut freiner cette dangereuse tendance. Nous avons ainsi ouvert un foot care clinic pour vous offrir une expertise médicale. Nous vous aidons dans la prévention du pied diabétique, le traitement de vos problèmes de circulation sanguine, ulcère du pied ou même traitement des ongles épais, incarnés ou des callosités et bien d'autres problèmes de pied. Prenez vos rendez-vous sur le 283 02 29 ou le 525 61 419. De retour sur le GRF Web TV, nou lemision Ou pa tousel, GRF avek ou. E la, nou ena a mo kote Dylan Chengadou, social worker, e mo co-host, se Prithvi Bissessar. Dylan, zis avan poz pib, nou ti pe koz enn tipe lor bann zenn, kouma zot kapav fer sansibilizasion atraver Facebook e social media e tou. To dir mwa, antan ki enn zenn, to zwe football, to al gym e tou sa la. Be kouma to zongle ant lavi sosial, fer bann social work ek lwazir, kouma sa kapav petet donn enn lexanp a bann zenn osi ki kapav fer zot time management? Bon, personelman, mo timetable li koumsa. Donk, mo kit de zour mo al lantrennman par semenn, de zour lantrennman foot, e 3 a 4 zour mo al gym. Nou bizin esey rod enn balans. Enn balans, nou pa kapav zis focus lor enn sel zafer, e lot kote nou pe neglize. Esey rod enn balans, e li vinn lor somey osi, nou kalite somey. Bann zenn, zot negliz zot somey boukou, hein. Somey extra inportan. E nou, bann aliman ki nou manze, nou bizin conscious aster, health conscious. Li vinn sem baz la, apre, to trouve, to mem to pou sanze. To pou sanze net kan to pe gagn sa balans la. Li pa enn motivasion pou mwa sa, li plis enn disiplinn. Disiplinn. Disiplinn is key. Motivasion, enn zafer tanporer sa, hein. Motivation is the biggest scam sa. Li enn zafer bien fos, ofet. Ofet, to bizin disipline dan to lavi. Dakor. E be, Dylan, get kouma to ti pe dir taler la, to ti pe dan le kote sians, savedir to'nn fer tou le trwa sians. Enn sel kou to'nn sanze, to'nn vinn kote informatik, akoz to enn zanfan bien kirie, to enn garson kirie, to kontan konn boukou de soz, plin de soz. Me kifer informatik e non pa enn lot size? Koumsi to ti kapav al ver kote literatir, kote langaz, to'nn dir to ti pe fer lang oryantal, me to ti kapav al kote langaz, sosial. Me kifer la, kifer to'nn sorti direk depi sians, to'nn al enn sel kou lor teknolozi, informasion teknolozi? Mwa, mo'nn koumans pasione par linformatik. Kan mo pe get bann video, bann lor TikTok, bann dimoun kan pe fer programming, coding, tousala. Mo ti trouv sa extra serye. Ek kote ethical hacking, mo ti interese. Ena dimoun panse hacking enn move zafer, me okontrer, get ki pe arive, mo pa kone si zot inn tann sa, resaman la, MCB Juice ti pe gagn bann problem. Bann arnaker ti pe fer boukou ravaz laba. Fek la, hein. Me mo panse nou bizin amenn enn nouvo sistem. Nou tro kopie bann sistem dan Lenn, nou. Mem kote NTA, swa la, bann registration, nou ti pe gagn mari problem. Mo panse bizin sanz boukou zafer. Ok. E, bon, kan nou dir, nou tit d'aujourd'hui, c'est le rôle des jeunes pour servir les personnes vulnérables. La, nou dir les jeunes. Be, kifer nou pe focus partikilierman lor bann zenn? Ki responsabilite, sans de responsabilite ki bann zenn bizin ena pou kapav servir sa bann personn vilnerab la? Bon, lasosiete an antie, se nou responsabilite pou servir les personnes vulnérables. Be kifer bann zenn spesifikman? Bann zenn, zot ena enn, zot ena enn don ki zot mem zot pa realize. Bann zenn, nou boukou inovatif, kreatif. Nou ena sa talan la, nou ena sa lafors la, si. Lafors, gete, nou, bann adilt, si zot kapav fer sa. Me bann adilt, zordi zour, si ena pou al lor terin, ki bizin letan. Boukou adilt travay, pa pou gagn letan fer bann zafer la. Tandi ki bann zenn, zot ena lafors la, zot ena letan, zot ena boukou potansiel. Ankor sa, nou, sa ki nou dir zenn, zenn, zenn ki bizin koumanse, zenn ki bizin mobilize. Dakor. Mo panse enn tipe lakoz teknolozi osi, non? Teknolozi dan nou lame, nou kapav fer bann zenn konpran teknolozi bien. Inovativ, kouma dir. Extra, extra ankor. E mintnan, anfin, nou'nn koz inpe lor twa mem, Dylan, lor to lavi, nou'nn koz Ravishay osi, inn dir lavi sosial. An se moman, nou res 15 minit pou lemision termine. Mwins ki 15 minit. To'nn fer enn vizit a la Global Rainbow Foundation. Kouma to'nn trouv lanvironnman isi, hein? Kouma to'nn trouv sa lanvironnman, sa latmosfer la? Get azordi mem lor plato, tou zenn inn vinn, inn pas lor plato. A la rezi, nou ena enn zenn fi laba. Kouma, eski li enn bon inisiativ sa, nou on the right path, a la Global Rainbow Foundation, li bon nou promouvwar ankor bann zenn vinn travay isi? Ki to panse lor travay Global, seki pe fer? Mwa, mo'nn trouve, premie fwa mo'nn vinn la. E mo kapav dir zot, mo'nn zwenn le vice chairman, mo panse, e Misie Jim, Jim Charles, wi. Mo trouv bann la tre, tre akeyan. E mo trouv enn lekip bien soude. E bon, isi se the headquarter main la. Yes. Wi. Ena ankor bann brans, wi, atraver lil. Atraver lil. E mo trouve enn lekip atraver Belle Rose, par exanp. Belle Rose, ena Mahebourg osi. Mahebourg, mo trouve nou bien, kouma dir twa, ansam. E mo trouve ki ena bann, zot pran bann expertiz depi Lenn pou fer bann ekipman anba, dan bann atelie. Jaipur. Bann Jaipur, mem Silicon osi. Mo trouve enn zenn de 15 mwa, mo panse se enn pli zenn, youngest beneficiary dan Brandon, Brandon, to pe dir. Brandon, Brandon. Wi, depi Seychelles. Depi Seychelles, li gagn kontak avek misie Parsuramen, ki vinn ed li, e zordi, to get Brandon, ti anpite enn lipie, li toutafe normal, hein. Zordi, li pe zwe, galoupe. Li pe viv so lavi normal. Pe viv so lavi normal. Ena mem bann adilt, zot pa ti ena lame, zot gagn zot bann protez, zot pe kapav pe roul loto, kondir kareman, fer zot bann travay tou bien, la, zot lavi inn sanze ar Global Foundation. Ek osi, nou pe koz zenn, nou pa bliye osi ki Warren osi, li enn zenn ki li travay dan Jaipur Food, li mem li ti ampite. Kouma to trouv sa? Exak. E li travay aster isi, li travay, li koumsa, ena boukou bann andikape ki pli tar, zot vinn bann mantor zot mem, zot vinn kouma bann, nou ena bann atelie pou fer bann panie, tousala, bann basketri, wi. Bann, zot fer bann, kouma apel sa? Basketri. Ar plastitinn, bann ti skilptir. Wi, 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 wi. Dakor. Mo ti pe get sa, be mem mo pa pou kapav fer sa. Be sa montre ki zot ena enn level of creativity. E sa, Global Foundation ki'nn amenn sa, ki'nn devlop sa bann zenn la. E mwa, mo panse nou kapav fer boukou plis ankor. E Dylan, mo trouve to bien informe lor bann kiksoz ki pe arive lezot pei, dan ki fason kapav fer sosial, ki bann stratezi nou kapav servi. Mem isi osi, to'nn vini, to'nn trouv enn tipe kouma sa fer. Be, antan ki enn zenn, mo trouv twa bien informe, savedir to al rode, to rod kone ki vedir sa bann zafer sosial la e kouma kapav ed lapopilasion. Me mo pa panse tou zenn ena sa mem fason la, zot pa tou zenn ki informe denn tel fason. Be, ki mesaz to kapav pase a sa bann zenn la pou zot kapav kone, parski zot bizin et sansibilize e et informe pou ki zot kapav vreman lerla pran linisiativ zot mem? Wi, personelman, li vre, mo bien, mo kontan fer bann resers, aprann nouvo zafer. Wi. Li pa zis kote sosial, li boukou kote informatik, sians, lapolitik. Wi. Nou bizin bann zenn ki engage zordi. Mem kote politik, boukou dimoun pa interese, parski bann zenn pa interese ar politik aster. Me mwa, mo panse, kouma to ti dir taler, enn koze, the youth of today is the leader of tomorrow. Be nou bizin koumans sanze aster la mem la. Lavenir nou pei dan nou lame pli tar. To konpran? Bann zenn bizin mobilize pli to posib. Wi. Be get kouma to pe dir, to kontan fer bann resers, to bizin aprann nouvo zafer. Nou kapav dir to enn mini zournalis. Parski sa bann zafer la, pa enn zournalis ki fer sa, al rod informasion, konn lezot pei ki pe arive, konn dan so pei ki pe arive. Eski se enn mini zournalis ki pe vinn, ki pe forme biento, biento? Me petet isi, hein, ar Global Rainbow Foundation, nou pa kone. La bienvenue, tu es la bienvenue. Me si mo gagn loportinite la, me antouka, get mwa mem ti dir mwa, mo ti bizin fer zournalis mem, mwa. Bon, avan nou pa ti kone, nou pa ti pe tro pran kont, me nou pa kone ki loportinite pou ena pli devan, me nou open a tou posibilite. Sa mo kapav dir twa. E mo fer li pou enn, bizin fer li pou enn pasion toultan. Fer li pou enn pasion. Pa expect nanye an retour. E bon, mo panse to'nn ase obzerv Global Rainbow Foundation, to'nn get enn tipe kouma sa ete isi. Me eski petet to ti pe anvizionn travay isi, amenn to kontribision dan ninport ki fason, ou mem si to pa travay isi, to kapav amenn to kontribision volonter? Eski to panse? Wi, kanmem, kom ena bann medical camp, tousa. Wi. Get, nou kapav aport nou koudme, nou kapav amenn mo bann kamarad, nou kapav ede, kontribie. Get mwa, mo pa ti mo lisans, la, be mo gagn bouze fasilman, mo transpor, nou kapav ede mem, san okenn gagn atann kiksoz an retour, hein. Wi. Li pou ed nou dan serten fason, hein. Avoue, ena enn zafer extraordiner ki Dylan pe dir azordi. Wi. Fer kiksoz san atann gagn kiksoz an retour. San atann an retour, wi. Enn zafer bien rar de nos jours, parski tou dimoun, kan zot dir, Mo al travay pou gagn kas. Tou zenn dir, mo bizin travay, mo pou gagn kas. Bizin nouri lakaz, bizin nouri soz. Isi, enn zenn pe vinn lor plato, pe dir, mo anvi donn zot koudme, me li pa expect nanye an retour. Get sa mantalite la, eski to pa trouve pli boukou zenn ti bizin koumsa? Biensir, parski mwa, mo panse se sa lesans di social service, se selfless work, se kot nou donn noumem, noumem, san ki nou atann kelke soz an retour. Lontan sa pe fer mwa mem rapel, ena enn mo ki nou servi souvan defwa, karma, karma. Me mwa, dan mo bann letid de Bhagavad Gita, souvan mo ti tann sa mo nishkama karma la, se kot nou fer kelke soz, nishkam, setadir nou pa atann nanye an retour. Nou zis dedie nou laksion pou, for the purpose, nou dedie nou laksion pou, si nou relizie, nou kapav dir nou dedie nou laksion pou Bondie. Alor, si nou pa atann nanye an retour, be mo panse se samem lesans de human life mem, an vre dir. Se sa lesans di social service. Si nou pe fer, nou pa atann kelke soz an retour, be mo pa panse li pou vreman. Exact. Definitivman, definitivman, definitivman. Get la, nou koz inpe to partisipasion, si mo pa tronpe, semenn prosenn, nou ena enn medical camp a Piton, si mo pa Piton, wi. To pe vini, to pou vini, ki to dir? Be, biensir. Dakor. Tout à fait. To la bienveni, to kapav amenn to bann kamarad de lekip football osi. E nou pre pou ariv a lafin de lemision, nou ena 6 minit. Avan nou termine, koz inpe ankor inpe plis lor tomem. Be, mo espere ki bann zenn pe ekout nou e nou esey share, mem bann oditer ki pe ekout nou, esey share li maximum posib, parski ena bann koze inportan ki nou koze, e mo panse pou ena bann fitir emision ankor, nou kapav koz bann lezot topik konsernan bann zenn ki nou kapav fer. Definitivman, e la prosenn fwa, mo pa pou animater, to animater se pou Ravisher, mwa, mo pou larezi mintnan. Me get kouma to pe trouve ena a larezi, ena sa zenn fi la, me kouma to pou inspir bann zenn garson, fi pou fer bann travay koumsa dan enn ONG, hein? Parski nou kone mintnan ena Top FM, Défi Média, zot tou interese al travay laba plis, me dan enn ONG nou pe fer sa bann travay la, me kouma to pou fer sa bann tifi swa garson la vinn dan enn ONG travay koumsa? Ki bann mo, ki mesaz, ki mo to ena pou dir bann la? Be, avan to vinn dan Radio Plus Top FM, to bizin pas par bann ONG avan. Fer step by step, esey vini, to gete kouma li ete. Mo sir to pou extra kontan kouma li ete. Tiki tiki, sa self development la ki inportan. Pa aim enn sel kout high level. Koumans par tiki tiki, to trouve tomem to pou sanze, to karakter pou sanze, e mo panse, san dout, hein, ki si boukou zenn fer koumsa, be si nou zenn korek, nou sosiete pou korek. Si zenn korek, pa pou ena okenn problem. Sirtou ki isi nou adres bann problem, sirtou nou, lor nou plato, nou adres bann problem ki pli lie avek bann dimoun vilnerab. Alor, isi, nou gagn plis ouvertir, kouma dir, pou nou adres sa bann problem la. E 11h57, mo panse. Avan mo termine, Dylan, enn dernie ti kestion. To res a Goodlands, si to trouv enn dimoun lor wheelchair, sipa zot anpite, zot pe mars dan vilaz, lor enn wheelchair, enn dimoun pe mars avek so beki, bann lezot dimoun ki pe mars par devan, par deryer, kouma to trouv zot reaksion anver sa bann personn la? Zot regar, zot reaksion, eski pou traverse, zot donn koudme, ouswa zot pas devan li, zot ale? Laplipar dimoun, kan to gete aster lor sime, laplipar dan zot portab mem. Zot pa pe gete mem ki pe deroule, ena pe met earphone, zot pa pe tande. Li ase difisil. E ena fer li, hein, mo pa dir non. Me mwa, mo panse nou bizin conscious ar nou bann prosin. Nou bizin get nou prosin. Nou viv pou sakenn, nou ed sakenn, e we will live in a better place, for sure. E nou ariv a lafin de nou lemision. Avan nou terminn lemision, enn prinsip, nou dir nou invite enn mo de lafin. Enn mo de lafin, Antoine Dylan. Enn mo de lafin. Pou koumanse, dir nou kouma to'nn pas sa moman la isi azordi. Se to premie lemision azordi? Se to premie fwa to'nn pas lor enn plato? Wi, efektivman, sa se mo premie fwa. Kouma to'nn santi twa? Mo'nn pas sa an live e se enn experyans inik. Mo bizin dir inik. E si to pou gagn loportinite pou revini, si to pou revini? Efektivman, definitivman, mo pou vini. Parski mo santi ki I am at home here. Dakor. Mersi, excelan. I am at home. Ravishay osi, li at so home, nou kapav dir aster la. Definitivman. Ravishay, twa, premie fwa to'nn vinn lor plato, to pa'nn vinn kom invite, to'nn vinn direkteman kom ko-animater. Kouma to'nn santi twa azordi? Vreman formidab e sirtou, mo dir enn gro bravo a lekip ki la, larezi, e sirtou a twa, Prithvi, ki to'nn met mwa alez depi yer, nou'nn prepare, nou'nn resi vinn la, nou'nn resi konpran e ki nou vreman alez pou nou kapav fer. E mersi Dylan osi, nou'nn fek gagn konversasion avan nou vinn lor plato, nou'nn resi finaliz enn tipe, nou'nn resi konn sakenn nou kamarad pou nou kapav mie diskite. E ti enn extra bon lexperyans, mo bizin dir. Bon, mesie, mo remersie zot mem, zot inn vinn lor plato azordi. Mersi. E kouma zot pe trouve, bann internot, get Ravisher, Dylan pe dir, nou, isi a la GRF, nou enn lekip soude. Pena, kouma dir, ayo, isi laba, ena nou departman, nou departman. Isi, travay la diferan, me isi tou dimoun ini. E lemision azordi, sete Bwat Sesel GRF avek ou. Le tem, sete, le tit, sete le rol des jeunes pour servir les personnes vulnérables. Dylan inn koz inpe lor so parkour, lor bann personn, lor bann zenes e tou. E nou espere laprosenn fwa, kan nou pou invit li, li pou pran ankor plis dimoun, li pou vini. E biensir, mo pa pou fer animater sa enn kout la, mo les mo kamarad pran relev mintnan. E mo demann Keshini mersi, enn gran mersi ki pe fer larezi. Mo rezwenn zot pou enn lot emision, ser internot. Si zot pe pas atab, enn bon apeti, bon wikenn, e a laprosenn fwa. Orevwar.